Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, mai roto atu i te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻOutou tē tāmau mai nei i niʻa i teie nei haʻapurororaʻa. E tae noa atu ia ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia ora na, ʻia maitaʻi tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu i roto ānei i te fare maʻi, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā i terā vāhi e terā vāhi, ʻia ora na tō ʻoutou e pārahi ra i roto i tō ʻoutou mau tuhaʻa. Tae noa atu i te mau motu ātea, Tuamotu mā, Raromataʻi mā, e Niʻa Mataʻi nei, e tae noa atu i Nuʻuhiva mā, e Tuhaʻa Pae mā, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te aroha rahi o tō tātou Atua. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, e fāriʻi mai tātou te ʻorometua Didier, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na, ʻia ora na Ana, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa, ʻia ora na te mau rauti atoʻa, tae roa atu i te mau feiā haʻapaʻo tā tātou nei mau pitopito atoʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa. Māuruuru maitaʻi, tae noa atu te taeaʻe Tioti, ʻia ora na tō ʻoe i teie nei poʻipoʻi. ʻIa ora na, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mea ʻua hōroʻa mai ʻōna teie nei fānaʻo nō tātou i tōna hora, e te mau maitaʻi atoʻa e vai ra i roto i tāna parau, nā tātou ia e haʻapaʻo mai i te reira, i roto i teie nei faʻanahoraʻa, tā te Atua hōroʻa mai fānaʻo nō tātou, ʻia haʻamāuruuru atoʻahia te mau feiā atoʻa e peʻe mai ra, e faʻaroʻo mai ra i tā tātou nei faʻanahoraʻa, parau ia te Atua. ʻOia, māuruuru atoʻa Georgine, tā tātou i ʻite, mea pāpū ʻoia te tuatāpapa mai, e te ʻāpiʻiraʻa mai i tā tātou nei faʻanahoraʻa, māuruuru tātou i teie nei poʻipoʻi Georgine, māuruuru atoʻa te mau feiā haʻapaʻo pitopito e tō tātou nei taeaʻe, e ʻorometua ʻo Didier, e te tāʻu tuahine Ana, te poʻipoʻi, māuruuru tātou i te fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi, tae noa atu tō tātou ʻorometua Freddy, ʻōrua piti atoʻa tei ʻāmui mai i teie nei poʻipoʻi, ʻia ora na atoʻa ʻōrua piti atoʻa. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, ʻia ora na tuahine Ana, tae noa atu i te ʻorometua Didier, pihaʻi iho iāʻu, tō tātou taeaʻe George, tae noa atu i tō tātou taeaʻe haʻapaʻo pitopito i Mauna, e terā taeaʻe i pihaʻi iho iāna, faʻatae atoʻa tātou i te tāpaʻo nō te aroha o te Atua ia tātou, i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, i ʻō nei Pōrīnetia Farāni, ʻaore rā i rāpae au i Pōrīnetia Farāni, e faʻaō atoʻa mai ra ia rātou i roto i teie faʻanahoraʻa maitaʻi roa, maoti rā te tuatāpapa ʻāmuiraʻa i tā te Atua parau. ʻIa ora na. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, tae noa atu te mau rave ʻohipa atoʻa i te pū nei. ʻOutou atoʻa e rave nei tā ʻoutou tuhaʻa ʻohipa, mai niʻa tā ʻoutou rēni roro uira nei. ʻIa maitaʻi ʻoutou i roto i tā ʻoutou ʻohiparaʻa, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i roto i teie nei tāviniraʻa tā ʻoutou i roto i teie nei tāreni i hōroʻahia mai nā ʻoutou i teie nei poʻipoʻi. E hou tātou haere atu ai i mua, nā roto nā tō tātou taeaʻe Tioti e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa, hou tātou haere atu ai i mua. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, tē faʻaoti nei te pure nō tātou i te poʻipoʻi. E tō mātou nei Atua mana hope, te Atua hanahana, te Atua faʻaora, te Atua nui, ʻoia hoʻi tei poiete te raʻi e te fenua, te mau maitaʻi atoʻa, te mau ʻī atoʻa i roto iāna. Nā mātou ia teie nei poʻipoʻi e faʻahanahana i tō iʻoa, e faʻateiteiraʻa i tō iʻoa, i roto i te parau nā ʻoe, ʻoia hoʻi te parau o te aroha, te aroha e te here i niʻa ia mātou nei. Māuruuru te Atua i te mahana ʻāpī tā ʻoe e hōroʻa mai, e fānaʻo nō mātou nō te parareraʻa i teie nei māʻa vārua nā ʻoe, ʻia nehenehe te mau feiā atoʻa e fānaʻo mai ra, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia tāmāʻa te māʻa vārua nā ʻoe, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻīhia te ʻoaʻoa e te hanahana e vai ra i roto i tā ʻoe parau moʻa. Te Atua mana hope, haʻamaitaʻi mai ʻoe mau feiā atoʻa e fārerei mai i teie nei parau nā ʻoe, e ʻia ʻī atoʻa rātou i te mana o tō Vārua Maitaʻi, e tā mātou e tāparu atu nei iā ʻoe te Fatu, ʻō mai ʻoe i te paʻari i roto ia mātou nei, e ʻia ʻī atoʻa mātou i te Vārua Maitaʻi nō ʻoe, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻoaʻoa atoʻa teie nei parau moʻa. Haʻamaitaʻi mai ʻoe te mau feiā atoʻa e haʻapaʻo nei teie nei faʻanahoraʻa i teie nei poʻipoʻi, ʻeiaha rā i tō mātou ra hinaʻaro, ʻia tiʻahia rā i tō ʻoe hinaʻaro, e tāmā ʻē ʻoe i te mau hara atoʻa, te mau ʻino atoʻa e vai ra i roto ia mātou, tāmā ʻoe i te reira, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu tō mātou nei Faʻaora, i tā mātou ia pure i teie nei poʻipoʻi ia ʻoe tō tātou nei Atua, ʻia maitaʻi mātou i roto i tō ʻoe ra iʻoa. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi i tō tātou pure, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nō te reira. Tā tātou tumu parau rahi nō teie tuhaʻa toru, te aroha e te parau-tiʻa a te Atua. Hōʻē mahana, hōʻē tumu parau. E te tumu parau nō tātou i teie hepetoma, e aha te mea tāʻu i ʻore i rave atu ra? E tā tātou ʻīrava tāmau tei roto ia te Ioane pene 18, ʻīrava 37, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau atu ra Pirato, ʻo te ariʻi maori ānei ʻoe? ʻUa parau mai ra Ietu, tē parau mai ra ʻoe e ariʻi au. I fānau mai au, i fānau mai ai au, e i haere mai ai hoʻi au i te ao nei, e faʻaʻite i te parau mau, nō te parau mau ʻoia ra, e faʻaroʻo ʻoia i tāna reo. E ʻia haʻamaitaʻi-atoʻa-hia te parau a te Atua i roto i teie nei taiʻoraʻa. Te uiraʻa i ʻō nei, mai te peu ē e manaʻo tō ʻoutou ʻaore rā, tē vai ra tā ʻoutou mau niuniu, nehenehe ʻoutou e patapata mai, nā niʻa mai i tā ʻoutou mau roro uira nei. Teie ia tā tātou nūmera, 40 45 59 60. Tāpiti faʻahou atu nei au te taiʻo, 40 45 59 60. Tae noa atu i tō tātou mau taeaʻe tei rāpae au aʻe, i Pōrīnetia nei, i Farāni nei, ʻia ora na te fārerei-faʻahou-raʻa ia tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e māuruuru atoʻa i tō ʻoutou fārereiraʻa. Taeaʻe Tioti, e haere tāua i teie nei mau parau atoʻa tā tāua i tuatāpapa mai i te mahana nō ananahi nei, e te mahana piti. E aha te mea tāʻu i ʻore i rave atu ra? E tae noa atu te Metia, e te upoʻotiʻa, te taʻata parau-tiʻa, e te taʻata haʻaparau-tiʻa. Māuruuru maitaʻi, faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i teie nei taiʻoraʻa. E māuruuru te tuahine Ana, ʻoia, te uiui ra paʻi te uiraʻa ē, e aha paʻi te ʻohipa, ʻaita paʻi, ʻaita paʻi roaʻahia ia Ietu, tō tātou Faʻaora, i te ravehia. ʻUa hiʻo maitaʻi mai rā tātou i roto i te faʻanahoraʻa, te ʻohipa tā te Atua i ʻōpua mai, mai mua mai, ʻoia hoʻi ia teie nei faʻanahoraʻa nō te tonoraʻa mai tāna tamaiti hōʻē roa nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao. E hiʻo tātou i te mea ē, i roto i te ʻīrava mātāmua tātou e hōroʻa mai ra, i roto i te Ioane pene 18, ʻīrava 37. E hoʻi te ʻāparau ia teie nei paʻi tāvana Pirato, ʻoia, i te parau nō te ariʻiraʻa o Ietu. Te uiui ra te manaʻo, te uiui ra te manaʻo teie nei. Tei niʻa ia tātou i te uiraʻa, e aha, e ariʻi mau ānei ʻoe? E, te reira i te pāhono, ʻua pāhono Ietu nā ʻoe hōʻē parau, ʻo te ariʻi, te fifi atoʻa ra, te fifi atoʻa ra Pirato i te mea, e ariʻi teie, e tāvana nō teie ʻo Pirato, e ʻaita e tiʻa, e roaʻa, pāpū nō te hōʻē tāvana, nāna e haʻavana, nāna e haʻamau te parau, faʻaoti te parau nō te hōʻē ariʻi. Terā te fifi, i ʻō te fifi e vai ra. Teie nei tātou i ʻite mai ra terā pāhonoraʻa nā Ietu, e te parau atoʻa nei ʻoe e ariʻi vau. Teie nei te tātara ra Ietu, e ariʻi nō te aha? E ariʻi paʻi teie nō te aha? Te tātara mai Ietu i muri mai, ʻoia hoʻi te parau ia, te parau ia nō teie nei, te parau ia nō tā Ietu ʻohipa. E aha tā Ietu ʻohipa? Terā ariʻiraʻa tōna, e aha paʻi tāna ʻohipa, e aha paʻi tōna tiʻaraʻa? Terā te tātara ra Ietu, ʻoia hoʻi tōna haereraʻa mai nō te faʻaʻiteraʻa i te parau mau. E ʻite ra tātou i roto i teie nei mahana e maʻiri aʻe nei, te faʻahiti atoʻa ra Ietu ē, ʻua tonohia mai vau, e aha, nō te vāvāhiraʻa, nō te haʻamouraʻa, te parau ia o te ʻino e te haʻavare, o te ʻenemi, tā te ʻenemi i tuʻu mai i roto i teie nei ao, ā? E teie e parau tā tātou e parau hiʻo mai na, ʻoia hoʻi Ietu, te upoʻotiʻa. ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻua upoʻotiʻa noa na hoʻi Ietu mai te muaraʻa mai e tae roa atu i niʻa i te tātauro. Tōna pohe i niʻa i te tātauro, e ʻere tōna pohe i niʻa i te tātauro e nōna. ʻUa pohe ʻoia i niʻa i te tātauro, nō tātou ʻia nehenehe ʻoia ʻia roaʻa mai iāna te parapaiō. ʻIa nehenehe iāna e roaʻa mai teie nei upoʻotiʻa i niʻa i te tātauro, nō tātou, e ʻere rā nōna. Nō te mea ʻōna tei roto noa ʻōna te parau tiʻa. tei roto noa Ietu i te upoʻotiʻaraʻa i roto i te Metua. Tā tātou e ʻoaʻoa ra, tā tātou atoʻa e fānaʻo ra i te mea, ʻua rave mai Tātani tōna mau huru o tōna hōhoʻa, ʻoia hoʻi, te hōhoʻa nō te haʻavare, te hōhoʻa nō te parau haʻavare, e te faʻaʻino, e te rāmāraʻa i te Atua, e te mau ʻohipa atoʻa tāna e tāmata noa na, nō te faʻaʻinoraʻa te ʻohipa a te Atua i raro nei, i roto i te fenua nei. E ʻua ʻite tātou i te parau, nō te mea ʻua riro ia te ʻenemi, ʻoia e teie, ʻo teie e faʻahapa noa ra, e faʻahapa noa ra i te mau tamariʻi a te Atua, i roto i te maitaʻi o te Atua. E tē nā ʻō atoʻa ra ia tā tātou nei parautiʻa, e parau i teie poʻipoʻi hoʻi ia, te pae taʻata parautiʻa. ʻŌna anaʻe te nehenehe e haʻaparautiʻa te mau feiā tei roto i te hara. ʻŌna anaʻe tā te Atua e hōroʻa mai ei mana nō te haʻaparautiʻaraʻa ia tātou, i roto i teie nei ao, i roto i teie nei ao hara, nō te mea, tei iāna ra te parau nō te parautiʻa. Tei iāna ra te upoʻotiʻaraʻa o te parautiʻa. Tā tātou ia ʻoaʻoa mai nei ananahi nei, ʻoia hoʻi te parau ia nō teie nei Fatu ra Ietu, ʻo tei haere mai, e tātou ra, tei roto ia tātou i te ʻati o te hara, tei roto ia tātou i te parau nō te pohe, mai tā tātou i taiʻo mai nei i roto i Roma i te pene 3 inanahi nei, Roma i te pene 3, ʻīrava 3, mai te ʻīrava 23, tae atu i te 26, tē tātarahia mai ra, tei roto nā paʻi tātou i te hara, tei roto mai tātou i te faʻautuʻaraʻa o te pohe. Teie nei rā, i roto rā i te Fatu ra, tē nā ʻō ra, te hōroʻa tāmoni ʻore, gratuitement. ʻUa hōroʻa mai te Atua i teie nei fānaʻo nō te ora mure ʻore, nā roto i tāna Tamaiti, nā roto i te faʻaroʻoraʻa ia Ietu Metia, e roaʻa mai ia te tītīʻaifaro i tō tātou nei oraraʻa, e roaʻa atoʻa mai te parautiʻa ia tātou nei i roto i te parautiʻa o te Metia. Tā tātou ia mau tumu parau ʻo tei rāterehia mai nei tātou mai te mahana mātāmua o teie nei hepetoma. Māuruuru roa. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti, tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa mai, te haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai, te moni rere, tae mai te mahana, te tahi atu hoʻi parau nā tātou i teie nei poʻipoʻi. E tā tātou i tumu parau teie poʻipoʻi, te parau ia nō te hīmene ʻo tōʻu hoa here. ʻUa faʻaʻite mai te Atua tōna aroha e tōna parautiʻa mai te huru faʻahiahia i roto i teie ʻaroraʻa o te ʻEnuera. E au ānei te Atua ʻia rave hau atu nō te ʻōpaniraʻa, ʻaore rā nō te haʻamau-roa-raʻa i te ʻino. I roto i te Itaia pene 5, ʻīrava 1, e tae atu i te pene 4, e taiʻo mai tātou i teie poʻipoʻi, ʻorometua Didier, tei roto ia tātou te Pene 5 ʻīrava 1, te Itaia pene 5, e taiʻo mai ʻoe, ʻorometua, māuruuru. Tē taiʻo atu nei. Itaia te pene 5 mai te ʻīrava mātāmua tae te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra te parau. E teie nei, e fatu au i te tahi pehe i tāʻu here ra. E te tahi pehe a tāʻu here nō tāna ra ʻō vine. E ʻō vine tā tāʻu here, i niʻa i te mouʻa teitei roa o te hotu rahi. E ʻua ʻāua ihora ʻoia, e ʻua ʻohi ihora i te mau ʻōfaʻi e ʻua pau. E ʻua tanu ihora i te vine maitaʻi. E ʻua patu ihora i te fare tīaʻi i rōpū. E ʻua pao ihora i te vairaʻa ʻauina i roto ra. E ʻua manaʻo ihora i te hotu mai te vine mau. E huero taʻero rā tei hotuhia mai. E teie nei, e tō Ierutarema, e te mau taʻata atoʻa nō Iuta nei, e haʻamanaʻo iho na ʻoutou iāʻu i tāʻu ʻō vine nāʻu nei. E nāhea atu ā vau i taua ʻō vine nāʻu ra, maori rā i tāʻu i rave ra. ʻEiaha ihora iāʻu i tīaʻi i te vine i te hoturaʻa mai, i hotu mai ai i te taʻero, i te huero taʻero ra. Terā ia tā tātou ʻīrava i taiʻo. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, teie nei taiʻoraʻa, te uiraʻa. ʻO vai, nō vai teie parau nei, e ʻo vai tā Itaia e faʻahiti nei i ʻō nei, e aha te ʻō vine a te Fatu i i faʻahiti mai i roto i teie nei mau parau tā ʻoe e taiʻo mai iho nei, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi ia, i roto teie parau mātāmua roa tei pāpaʻihia e Itaia, e au ʻia ʻite mea pāpaʻihia e ana nā mua roa nō Iuta. Nō teie nūnaʻa o te Atua iho, nō teie pupu o Iuta. ʻIa ʻōmua roa anaʻe mai tātou roto teie puta a Itaia, tē faʻahiti, e parauhia teie nei perofeta, e perofeta rarahi teie. Nō te aha? Nō te mea e faʻahiti ʻōna te parau nō teie e piti tuhaʻa o te nūnaʻa o te Atua, terā ia nō ʻĪteraʻera i niʻa, e nō Iuta i raro. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou mai te ʻōmuaraʻa mai tae mai te pene 7 o teie puta a Itaia, tē ʻitehia ra te fifi i roto i te fāʻiʻiraʻa i roto terā nūnaʻa iho o te Atua, tō niʻa o ʻĪteraʻera, e tō raro iho ia Iuta. E ʻua ʻitehia i roto i te ʻāʻamu i te tupuraʻa mai, te fifi, e te tohu ra ʻōna i terā parau. E te tohu ra ʻoia i terā parau. Nō terā fifi tō rāua, e terā māʻinoʻino i roto ia rāua, ʻāfauro ʻore, te hinaʻaro ia o te Atua. ʻUa ʻitehia i roto te tau, i roto terā parau tohu tāna, e ʻua riro ʻē hia ʻo ʻĪteraʻera, e teie hōʻē pupu rahi i parauhia ra ʻAtiria. E muri roa mai, ʻua nā reira atoʻa ʻōna tō Iuta, faʻarirohia atu ra i Papuronia. Tē ʻitehia ra te pāpaʻi nā mua roa ʻōna nei, nō terā ia nūnaʻa tōna nā mua roa. E i roto teie faʻariroraʻa ʻōna teie e piti pupu taʻata nei tāna i roto terā fenua ʻē atoʻa, mai ia ʻAtiria, e ia Papuronia, tē ʻitehia ra te aroha o te Atua mā te faʻaʻiteraʻa ia rāua ē, eʻita ʻōrua e ora mai te peu ʻaita vau i roto ia ʻōrua. Tē ʻite ra ïa, tē ʻume mai ra ïa te manaʻo, tē ʻume mai ra ïa te manaʻo o te Atua i roto teie pupu iho tōna, teie e piti pae, nō te parauraʻa ē, te mau fānaʻoraʻa atoʻa tā ʻōrua e fānaʻo ra nō ʻō mai iāʻu. E tā tātou ïa pūʻohuraʻa parau nō teie poʻipoʻi nei, nō terā paʻi parau ē, ʻua tanuhia e ʻoia te hōʻē ʻōvine, ʻua ʻatuʻatuhia e ʻoia, ʻua ʻūtaruhia e ʻoia, ʻaita hōʻē ʻohipa, ʻaita ʻohipa e ʻere toe. E ʻua ʻitehia i muri mai ē, i roto i te hoturaʻa mai teie mau vine maitaʻi tāna i tanu, e te hoturaʻa mai, teie mau parau vine ʻōvine te auraʻa ra, hōʻē vine teie e faufaʻa ʻore hia, hōʻē vine teie, hōʻē vine teie ʻaita ʻoia i tanu. ʻUa hotu mai ra. Tīʻōriʻi tā tātou paraparau nō teie poʻipoʻi nei. Terā ïa ʻana nō te pāhono mātāmua ra. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Didier, ʻorometua Freddy. I roto paʻi i teie parabole, mai te huru ra ē, e hīmene, e hīmene teie nā Itaia, i niʻa i tōna hoa here, te parau nō te ʻōvine. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, ʻorometua Freddy? ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, nō niʻa iho i teie uiraʻa, e aha paʻi ïa te manaʻo e nehenehe e hōroʻa, nō niʻa iho i teie ʻōvine, e nō niʻa iho i teie fatu, teie, e nā hoʻi ra e te fatu here. E parau tātou ē teie hīmene nei, e faʻateniteni nei, maoti rā, Itaia ïa, tē faʻateniteni nei, Itaia i te Atua, ia Ietu, nō tōna maitaʻi rahi. Nō te aha, terā ïa mau faʻanahoraʻa tā Ietu i faʻanaho, nā roto i tōna pupu taʻata, terā ïa tā tātou e ʻite ra i roto i te ʻīrava 7, e taua ʻōvine ra, a Iehova Tapaota ra, te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera, e te mau taʻata nō Iuta, haʻapoto tātou i roto i te parau nō ʻĪteraʻera, te huaʻai nō ʻAperahama. Haʻamanaʻo noa tātou, ā? Teie parau, e parau terā nō ʻĪteraʻera, tā te Atua i faʻataʻa, e ʻoia te riro mai ei maitaʻi nō te mau nūnaʻa atoʻa i raro aʻe i teie nei raʻi. ʻIa au i te parau fafau, tāna i parau atu ia ʻAperahama, e ia ʻoe maitaʻi ai te mau nūnaʻa atoʻa o te ao nei. E ʻua tupu teie ʻohipa i te taime ia te Atua ʻa haʻapurara ai terā mau taʻata tei ō i roto i terā faʻahemaraʻa a Tātani, maoti rā te hinaʻaroraʻa e patu i te hōʻē patu i Pāpera. Te manaʻo i muri mai, te ʻenemi terā e faʻateitei ra e haru i te parahiraʻa o te Atua, e tāna e manaʻo ra, ʻia tae faʻahou na mai te rui, e ʻita paʻi ia rātou ra e ʻāvaʻahuhia. ʻEre te reira manaʻo. Teie nei, ʻua haʻapurarahia te mau taʻata, tō te Atua rā manaʻo, e tā te Atua ʻōpuaraʻa, i teie mau taʻata atoʻa i haʻapurarahia, ʻia faʻaora, ʻia ora rātou, nō te mea te reira tō te Atua hinaʻaro, ʻaita te Atua hinaʻaro i te taʻata ʻia pohe. Terā i roto i Petero 2, pene 3, e te ʻīrava 9, ʻaita paʻi ʻōna hinaʻaro ā, te hōʻē taʻata ʻia pohe, ʻia noaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa, tei roto o te reira parau, i te Ezetiera, e te pene 18, ʻīrava 23, ʻīrava 33, ʻua atoʻa, ʻaita te Atua hinaʻaro i te taʻata hara ʻia pohe. Tō te Atua hinaʻaro ʻia tātarahapa, ʻia fāriu, e ʻia ora. E terā ia tā te Atua ʻōpuaraʻa, i te haʻamauraʻa mai ia Aperahama i te piʻiraʻa, e nā roto i te huaʻai o Aperahama, ʻia riro mai te reira huaʻai, ʻia fāriʻi noa atu ʻōna i te Metia, ʻoia hoʻi te Atua iho e haere taʻata roa mai i raro, i roto i teie ao, e reira ʻōna e riro mai ai, ei, nā hea parau na, ei maitaʻi nō te mau nūnaʻa atoʻa e faʻaʻati mai ra ia ʻĪteraʻera. Te vāhi hīmenehia ra i ʻō nei, terā ia faʻanahoraʻa maitaʻi roa, ʻōpuaraʻa maitaʻi roa tā te Atua i faʻataʻa, e nā roto ia ʻĪteraʻera e maitaʻi ai mau nūnaʻa atoʻa. E aha te ʻohipa tā te Atua i rave, terā ia tā tātou e taiʻo ra, ʻua faʻarirohia ʻo ʻĪteraʻera mai te tahi vine maitaʻi roa. ʻEiaha moʻehia ia tātou, mau ʻohipa atoʻa tā te Atua e rave ra nā roto i ʻĪteraʻera, tē faʻaʻite noa mai ra ia i tōna huru. Nō te mea, tō te Atua huru, e aroha, e Atua parauʻtiʻa, e Atua maitaʻi, e huru i niʻa ia vai. E aha paʻi tā te Atua fā nā roto i ʻĪteraʻera? ʻIa maitaʻi ai te mau nūnaʻa atoʻa i roto i teie nei. ʻIa haere na tātou i te ʻanotau o Ietu, faʻahiti noa Ietu pinepine i terā parau nō te feiā, nā hea parau, nō te mau vahine ʻivi, tae noa atu i terā mau tamariʻi ʻōtare. Hōʻē i ʻō nei atoʻa, ʻia ʻite na tātou i te ʻohipa tā te Atua e rave ra nā roto i ʻĪteraʻera, tōna rā manaʻo, ʻia nehenehe paʻi terā mau taʻata hara i rāpae, ʻia ora, ʻia maitaʻi, ʻia fānaʻo. Nō te mea, ʻua haʻafifihia rātou e Tātani mai ia tātou pāʻatoʻa. Nō reira ia te Atua e haʻamau mai ai ia ʻĪteraʻera, ʻua tuʻu ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa i roto, ʻua rave ʻōna i roto i ʻĪteraʻera te mau faʻanahoraʻa atoʻa e tupu ai tōna hinaʻaro, maoti rā, ʻia maitaʻi te mau nūnaʻa atoʻa o teie ao. E fānaʻo ia nō ʻĪteraʻera, ʻaita rā ʻo ʻĪteraʻera e māramarama ra paʻi te reira ʻōpuaraʻa maitaʻi roa tā te Atua. Te reira maitaʻi tō te Atua, e ʻia riro atoʻa mai ʻōna ei maitaʻi nō te mau nūnaʻa atoʻa. Nā hea parau na, e faʻaʻati mai ra i ʻĪteraʻera. Terā i roto i te mea, i roto paʻi i Isaia 42, ʻīrava 7, ʻīrava 8, tā te Atua ʻōpuaraʻa, ʻia riro ʻĪteraʻera ei ʻite nō te Atua, ei ʻite nō te maitaʻi o te Atua, nō tōna hinaʻaro, i te taʻata atoʻa ʻia ʻite mai ē, tē hinaʻaro mai ra te Atua i te maitaʻi nō rātou, e ʻere te Atua mai te reira tā Tātani parau ra e Atua ʻino. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy. Taeaʻe Tioti, tē nā ʻō ra i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, e tiʻa atu ā rā ʻia faʻahoʻohoʻahia teie ʻāʻamu nō te ʻohipa a te Atua i teie nei ao. E hoʻi mai vau i roto i teie nei ʻīrava 4, i roto i te pene Isaia, te pene 5, tē nā ʻō ra te ʻīrava 4 ē, e nāhea atu ā vau i tāʻu ʻōvine nāʻu ra, maori rā i tāʻu i rave na. Te auraʻa, e aha paʻi tā te Atua e tīaʻi ra ia tātou i teie nei mahana, ʻia nehenehe ʻia hotu atoʻa mai i te huero maitaʻi. Māuruuru. Taeaʻe Tioti. Didier, nehenehe ʻoe, ʻorometua Didier, nehenehe ʻoe e pāhono mai i terā uiraʻa? E. Mea au mai teie parau ā, i te mea tē faʻahoʻihia mai ra terā parau niʻa ia tātou iho i teie mahana. ʻIa moʻehia teie nūnaʻa, nūnaʻa ʻĪteraʻera, e nūnaʻa terā a te Atua. Te auraʻa ra teie parau tāna e faʻahiti e aha atu ā ia. Tē haere ra ʻōna niʻa i te mau taʻata, niʻa i te mau taʻata, e riro, tē faʻahoʻi faʻahou ra ʻōna terā parau nō te nūnaʻa o te Atua, te mau taʻata ia, ʻo tei haʻapaʻo i tāna ra parau. Mea au mai tā tātou parau nō teie poʻipoʻi. Tē ʻitehia ra te fāito atoʻa paʻi o te hara. ʻEita atoʻa te hara e faʻaruʻe noa mai terā noa. ʻIa taiʻo na mai tātou i roto ia Mataio pene 12. E parau teie nō teie hōʻē temoni, ʻo tei tiʻavaruhia i rāpaeʻau. ʻUa haere ʻoia i tōna haereraʻa. I muri mai, ʻua hoʻi faʻahou mai ā, e hitu atoʻa ra. Tē ʻitehia ra ʻō nei te parau, teie parau tā tātou atoʻa i teie poʻipoʻi, hōʻē pae teie, tē ʻitehia ra te faufaʻaraʻa nō te parau nō te tātarahapa. Nō te tātarahapa mea maitaʻi. E au ra ʻia haʻaparau-tiʻa-hia, te auraʻa terā parau haʻaparau-tiʻa, e au te Atua ʻia noho roa mai i roto ia tātou. Nō te aha? ʻIa ʻore teie ʻenemi ʻia ō faʻahou mai. Mai te peu haere noa tātou i niʻa i te tātarahapa ʻātīrē, e haere ʻōna e hoʻi faʻahou mai, ʻaita ʻōna faʻaea. ʻAita paʻi e faʻaea. Haʻapaʻo mau teie ao. E reira i ʻitehia ai, e aha atu ā paʻi tā te Atua i rave nō tōna ra nūnaʻa taʻata. I roto i teie ʻīrava i taiʻo na vau, e faʻahoʻi tōʻu manaʻo i roto ia Tenete, te taime poieteraʻa. Hai, mea nehenehe maitaʻi. Hāmani ihora i te Atua. Haere faʻahou mai tō muri, hāmani faʻahou. E te hopeʻa roa o tāna poi, te hopeʻa roa o tāna poieteraʻa, te pene 1 ʻīrava 31, e mea maitaʻi roa. E ia tau faʻaʻapu ra. ʻAita e ʻohoʻa i faʻaʻapu, ʻua oti pauroa te ʻohie, ʻua oti tuʻutaruhia, mea maitaʻi roa. Hāmani mai nei te taʻata, te Atua i te taʻata. ʻIa haere tāua e heheu teie tuhaʻa parau hāmaniraʻa te Atua i te taʻata, i pene 2 ia, te pene 2 ʻīrava 7. Tē ʻitehia ra tāna hōhoʻa rave. Mea ʻatuʻatu maitaʻi. ʻAita ʻoia e faʻatupu noa mai nā roto nō te parau mai roto i te ʻāʻamu o te poieteraʻa. ʻUa haere roa mai ʻoia, ʻua rave, ʻua ʻatuʻatu maitaʻi, mai te mea ra ʻaita e vāhi atoʻa tāna ʻaita i rave. E te fārahi i roto i teie parau, ʻaraʻara mai te taʻata mātāmua, i te mea nei, te Atua teie. Te tahi e uiraʻa, e aha atu ā ia? ʻUa ʻaraʻara mai tō ʻoe mata, e ʻua ʻite ʻoe ʻo vau tei hāmani iā ʻoe, mea nāhea ʻoe i hahi ʻē ai? Mea nāhea te hahi ʻē ai? Te ʻōpuaraʻa a te Atua mai te ʻōmuaraʻa mai te pāpaʻi. I roto i teie e pae puta tā Mōte i pāpaʻi, hōʻē tuhaʻa parau terā, ʻaita e taʻa ʻē i te tahi i te tahi. Te manaʻo rahi i roto, ʻia hiʻo na mai tāua i roto i teie e pae puta. Te manaʻo rahi, te ʻiritiraʻa mai tōna pupu taʻata, mai ʻAifiti, taipe o te hara, e ʻia taoʻe ana i Tanaana. ʻŌpuaraʻa rahi terā a te Atua i roto i te pāpaʻiraʻa a Tenete. Tenete, Exodo, Levitiko, Numera, e Teuteronome, te pae puta. E teie tuhaʻa parau nei, e matara faʻahou mai ʻōna i roto i teie tuhaʻa parau, i roto i teie tuhaʻa parau pene mātāmua, te 2 e te 3 a te puta Tenete. Nāhea teie ʻohipa? Tenete pene 3 ʻua pāpū ia tāua te taime terā i hiʻa ai. Te Tenete mātāmua, te pāpaʻiraʻahia te parau nō te Atua, teie tōna pāpaʻi, Elohim, mana hope. I roto i te poieteraʻa, parau ʻua tupu, parau ʻua tupu, parau ʻua tupu, te mana hope terā Elohim. E tāhuri mai tāua i roto i te pene 2 a Tenete, ʻua taui riʻi tōna iʻoa. Te iʻoa te matararaʻa mai, Yahweh Elohim. Yahweh, te taʻa-ʻē-raʻa i roto ia Yahweh e ʻo Elohim i roto i te pene mātāmua, i roto i te pene mātāmua, ʻia hiʻo-na-hia i roto i te mau pāpaʻi te mea ra ē, e Atua mana hope terā ra, e Atua ātea terā i te taʻata. ʻIa tāhuri mai i roto i te pene 2 mai taʻi faʻahiti na te iʻoa te matararaʻa mai, ʻere atu ra Elohim faʻahou, ʻo Yahweh Elohim ra, e piti iʻoa. Teie Atua Yahweh, hōʻē Atua teie, mea piri roa ʻōna te piʻi hoʻi te taʻata, e taʻatuʻatu roa ʻōna, tē rave maitaʻi ra ʻōna, ʻaita ʻua hope pauroa tōna mau manaʻo i niʻa i teie taʻata. ʻUa tuʻu-atoʻa-hia mai teie Elohim e te pāpaʻi iho. I piʻi iho te iʻoa Yahweh nō te tuʻuraʻa ē, nō ʻoe te taʻata ʻua tuʻuhia tōna mana atoʻa te auraʻa ra, tei roto i te ʻōpuaraʻa nō ʻoe te taʻata e ʻia tāpaeʻoehia. ʻIa matara mai ʻoe mai te toru pene 3, te parau ia nō te hara, taipe o te ʻAifiti, e ʻia taoʻehia ia ʻoe i Tanaana ʻāpī. Te uiraʻa nā tātou i teie mahana, e aha atu ā ia ʻaita ʻōna i rave? Tau parau iti nei ia, ʻere te parau ʻē atu. ʻIa moʻe ia tātou te Pīpīria hōʻē parau terā. E ʻita nehenehe e haʻataʻa ʻē te tahi pene i te tahi pene. Hōʻē parau terā. E ʻoia atoʻa tā tātou parau nō te poʻipoʻi, e aha atu ai tāna i ʻore i rave. Hōʻē ʻōvine teie tei herehia ʻōna. ʻUa herehia e ana i teie nei parau. ʻUa ʻatuʻatu maitaʻi ʻoia, ʻua rave ʻōna i tāna faʻanahoraʻa. Teie rā, mai tā tātou i hiʻo mai, mai te ʻōmuaraʻa mai, teie parau nei. Tē vai ra teie. Teie tītānia, e ʻere te mea ʻōhie. E ʻere te mea ʻōhie. Mea onoono atoʻa teie tītānia, mai tā tātou i hiʻo mai te hepetoma aʻe nei te parau nō Iopa. Tē ʻau haʻati nei ʻōna teie fenua atoʻa. Te ʻohipa terā a Tātani. Terā tāna ʻohipa, te reo te ao nō te aha, nō te ueueraʻa te tītānia. E ʻere te mea ʻōhie nō te tātahi te reira. Mai pāpū rā, i roto i te taʻahiraʻa tā Ietu i rave, ʻaita faʻahou tāna i muri mai. ʻUa hope tāna tuhaʻa. ʻUa ʻatuʻatu ʻōna mai te tau e te tau e te tau, e ʻia ʻitehia ʻo te ʻino tō muri mai teie ʻohipa, e ʻua rave roa ʻōna i te faʻatiʻaraʻa i te reira nā niʻa hoʻi i te parau nō tōna poheraʻa. E aha te parau rahi a teie ʻenemi nei, nō te faʻahitiraʻa i niʻa i te taʻata ē, e Atua ʻino teie, e ʻere e Atua aroha. Mea hūʻaro, ʻo te terā mea tītānia e te tītona, hōʻē ā hōhoʻa tō rāua. E au ra ʻia tupu ʻāpitipiti, i te mahana hopeʻa e riro faʻataʻa ai te mea maitaʻi, te mea ʻino. E te parau ia, te parau rahi, te parau tāʻu e parau ra, ʻua tuea nō rāua tei niʻa te parau, te hōhoʻa parau. ʻUa parau mau ānei te Atua ʻeiaha ʻōrua? ʻIa taiʻo na mai tātou, ʻua haʻapāpū te Atua ʻeiaha e haʻuti. Haere mai teie, ʻua parau mau ānei te Atua? E aha atu ai te parau ʻaita i parauhia? ʻUa parauhia ʻeiaha. Haere mai ai teie, ʻua parau mau ānei te Atua? I roto teie parau tāna, tē hinaʻaro ra ʻōna parau ia Atamu mā ē, hōʻē roto ia māua terā e haʻavare ra, e ʻere au, ʻo te Atua rā. E te ʻohipa ia tāna i rave mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie hepetoma nei. Parau ia i roto paʻi tāna taʻahiraʻa, e aha atu ai ia. ʻUa faʻaʻite roa mai ʻōna e Atua aroha hoʻi ʻoia. Te Atua iho tei pau roa mai rave, rave. Mea manaʻonaʻo i teie parau ia, taiʻo na mai tāua ia Firipi te pene 2. Te parau paʻi tō Ietu, faʻaruʻeraʻa i tōna taʻatoʻaraʻa i niʻa te auraʻa, terā hanahana rahi tōna, pauroa te mau mea ʻua faʻaruʻe ʻōna i niʻa nō te haere mai terā taʻahiraʻa i raro te auraʻa ra, taʻahiraʻa mai ʻōna i raro nei, ʻua ora maitaʻi mai ʻōna mai te mau taʻata atoʻa. E i roto terā taʻahiraʻa tāna ʻua ora mai te mau taʻata atoʻa, te auraʻa ra, tē vai ra te faʻahemaraʻa e riro tōna ʻeiaha ʻōna i ʻite faʻahou tōna hanahana. Mea rahi terā, e aha atu ai ʻaita ʻōna i rave. E ʻua rave ʻōna terā taʻahiraʻa nō te faʻaʻiteraʻa ē, e Atua aroha hoʻi ʻōna, nō ʻoe te taʻata. Nō ʻoe te taʻata, nō tāua te taʻata, nō teie pupu taʻata tāna, nō terā, tā tātou parau nō teie poʻipoʻi nei, māuruuru maitaʻi, nō te mea tē ʻitehia, tē haere atu ra tā tātou parau, roto i te faʻaʻiteraʻa, te tupuraʻa mau o te ʻino, e tōna hopeʻaraʻa. Nā roto i te taʻahiraʻa, e piʻiraʻa rahi teie nā te Atua, i tōna iho pupu taʻata, i tōna mau taʻata. ʻAita ʻōna hinaʻaro, ʻaita ʻōna hinaʻaro te hōʻē noa ʻia maʻiri. Hinaʻaro pauroa ʻōna ʻia ō mai i roto teie e pupu nāna. Nō te mea e pupu ʻatuʻatuhia teie e ana. E ʻua ʻite tātou te hopeʻaraʻa roto ia ʻApotarupo. ʻUa tae hoʻi te taime e faʻataʻahia ai te reira. Nō terā mea mai e hoa mā, e au ia tātou rave tā tātou mau faʻaotiraʻa, e ʻia nehenehe pāʻatoʻa tātou e ō roto i teie pupu tāna e ʻatuʻatu noa nei. E ʻatuʻaturaʻa hopeʻa, te parauraʻa ia nō te huti roa raʻa e terā tītānia e a muri noa atu. Terā ia Ana, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua Didier, e hoʻi mai ra vau i niʻa iho ia taeaʻe Tioti, taeaʻe Tioti. E faʻaroʻo mai ra ʻoe. ʻOrometua Freddy. I roto paʻi te ʻino, e te maitaʻi, e te ʻino. E tē ʻitehia ra teie mahana, teie mahana, e aha te tano ia tātou i teie mahana nō te ʻāfaʻiraʻa i teie nei ʻevaneria, i roto i te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe ʻia hotu mai te maitaʻi, ʻeiaha rā te ʻino. ʻOrometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi. Tē taiʻo ra tātou i roto i te Mataio pene 22 ānei, ā? Pene 22, mai te ʻīrava 37, e tae roa mai te ʻīrava 40, ē? Tē ani ra te haʻapiʻi ture ia Ietu ē, e aha paʻi te ture ʻo tei hau i te rahi, i roto i te mau ture tā te Atua i hōroʻa mai. Tē parau atu ra Ietu ē, e piti ā, E here ʻoe i te Atua mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō vārua atoʻa, mā tō manaʻo atoʻa, e mā tō pūai atoʻa, ʻia hope, te ture mātāmua ïa ʻo tei hau i te rahi, e mai te reira atoʻa te piti, e aroha atu ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu, mai tō aroha iā ʻoe iho na. Mea taʻa maitaʻi i roto i terā faʻanahoraʻa tā Ietu e hōroʻa mai ra, ʻua taʻa maitaʻi atoʻa hia te huru o te Atua, e Atua aroha, e te reira aroha, e haere roa ʻōna i niʻa iho i te taʻata. Terā ïa taʻata tei poʻitehia mai, terā paʻi faʻaʻite ra te ʻorometua Didier i roto i te Tenete pene 2 e te ʻīrava 7. Tō te Atua poʻiteraʻa, e aroha te reira, nō te mea ʻaita te Atua hinaʻaro ra e tāpeʻa noa i terā mau maitaʻi i roto iāna, e nāna e fānaʻo, ʻua hinaʻaro ʻōna e faʻafānaʻo atoʻa i te taʻata, ʻia haere atu ai ïa te maitaʻi o te Atua i roto i te ao tāʻatoʻa nei. Tā tātou e ʻite ra, i roto i teie pene 5, haere roa i niʻa i terā manaʻo e hōroʻahia ihora ʻīrava, te ʻorometua Didier, e haere noa tātou i te ʻōmuaraʻa ra, i roto i te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i rave. Tae mai tātou i te pene 1, i te ʻīrava 31, hiʻo aʻera te Atua i te mau mea atoʻa tāna i hāmani, e inaha, mea maitaʻi roa. Tē taʻa ra ia tātou ē, mea maitaʻi roa te Atua. E aha terā mea maitaʻi roa? Tō te taʻata ʻia hāmaniraʻahia mai, te tāne, te vahine, tāʻamuhia e te Atua nā roto i te faʻaipoipo, ʻua ʻite tātou ʻia faʻaipoipo-anaʻe-hia e piti nau taʻata, e nā hea parau, e ʻoaʻoa te roaʻa mai. Nō reira te Atua, i hiʻo anaʻe te Atua i terā huru, terā ïa tei tano maitaʻi, tāna ʻōpuaraʻa, ʻia faʻaʻite te taʻata i te reira huru ʻoaʻoa e roaʻa ra i te taʻata, mā te ʻite nō roto mai te reira i te Atua, e faʻaʻite ʻōna i te mau taʻata atoʻa e faʻaoti mai nei iāna, i niʻa i te mau tamariʻi āna i tāna e fānau mai, e niʻa i te mau taʻata atoʻa. Te fifi o te taʻata i teie mahana, e taparahi ai te tāne i te vahine, ʻaore e hāmani ʻino ai, nō te mea ïa, ʻaita i ʻite ʻo vai te Atua. Tē taʻa maitaʻi ra tātou i roto i teie pene 5 o te Isaia, mea taʻa maitaʻi, mau ʻohipa atoʻa tā teie Fatu i rave. Mau ʻohipa maitataʻi anaʻe, ʻia nehenehe ʻia hotu mai teie vine, e hotu mai ʻōna i te mea maitaʻi. Nō reira ʻōna, te hoturaʻa mai, hotu mai te mea nā reira. E aha atu ā paʻi ïa te ʻohipa maitaʻi tāna e au ʻia rave nō teie nei ʻōvine, e hotu mai ai hoʻi paʻi teie ʻōvine i te hotu maitaʻi? ʻAita, ʻua hope pauroa tō te Atua ʻaravihi, tō te Atua ʻite, e paʻari pauroa, te hoturaʻa mai, hotu mai nei te huero ʻino. Te reira, haere noa. Te fifi, ʻaita ʻo ʻĪteraʻera e ʻite atu ra, ʻo vai teie Atua, ʻo vai ʻōna. Mai terā hoʻi pāpaʻi tā Ietu e parau ra, hinaʻaro anaʻe te hōʻē taʻata ʻia ora ʻōna i terā oraraʻa maitaʻi roa, ʻaita e hopeʻa ra, maoti rā, ʻia ʻite ʻōna ʻo vai te Atua. Nā vai haere mai faʻaʻite ia tātou i te Atua, nā Ietu ïa. E mea Ietu te faʻaʻiteraʻa mai, e Atua maitaʻi roa. Taiʻo noa atu tātou i terā ʻīrava, i roto i te Hepera i te pene 2, e te ʻīrava 14. E rē, taiʻo na tātou i terā ʻīrava, ʻua ʻite tātou e inanahi ra, hia te huru parau o te Atua i ʻiteraʻahia, maoti rā i niʻa iho i te tātauro. I tōna hōroʻaraʻa mai i tōna ora nō te taʻata nei. Teie rā, e pō tātou e taʻa mai teie ora e hōroʻahia mai nei, e aha teie ora, e ora aha? I ʻō nei i roto i te pene 2 o te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, e teie nei, nō te mea e tino tō te tamariʻi ra, ʻua rave atoʻa hoʻi ʻoia i te reira, ʻia nā te pohe ʻoia i te faʻaʻere atu iāna nōna te pohe nei, ʻoia hoʻi te tiaporo ra. E ʻia faʻaora hoʻi ʻoia i te feiā i tītī i te mataʻu i te pohe, e hope roa aʻe tō rātou oraraʻa nei. Mea nāhea Ietu i te faʻaoraraʻa i te taʻata, e ʻore ai te taʻata e mataʻu faʻahou i te pohe, mea nā roto ia i tōna hōroʻaraʻa mai, te raveraʻa i te pohe, parau tātou i te raveraʻa i te pohe e au ʻia pohehia e te taʻata, ʻua rave Ietu i te reira i niʻa iho iāna. Teie nei, te auraʻa ra o te reira parau, ʻua hōroʻa mai Ietu i tōna ora nō tātou. Pēhea ora? Terā ia ora, faʻaʻite ora i roto i te Firipi, te pene 2, e tae mai te ʻīrava 8, terā ia, ʻua auraro e tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro ra. Teie nei, ʻia tuatāpapa anaʻe ra i te reira parau, ʻua pohe Ietu i te pohe tātauro, te pohe mure ʻore ia. Te auraʻa ra, ʻua hōroʻa mai Ietu i te taʻatoʻaraʻa o tōna ora nō tātou. Nō reira, e te feiā atoʻa e tiʻaturi atu i te reira ʻohipa tā Ietu i rave, mā te māramarama maitaʻi, nō ʻō mai te reira i te Atua ra, e tā te Atua terā faʻanahoraʻa nōna e maitaʻi ai, e ʻia ʻite, e te reira maitaʻi, te ora o Ietu. Terā ia parau, Paʻi tā tātou e māramarama ra, tā Ietu i parau mai ʻia hoʻi mai ʻōna, e hōroʻa mai ʻōna i te aha, i terā ora maitaʻi roa. E ʻite roa faʻahou i te pohe, e ora, e a muri noa atu. Te reira tā tātou e tāpeʻa terā ora, e a muri noa atu, i roto rā i te maitaʻi, i roto i te ʻoaʻoa, i roto i te fānaʻo, i roto i te hotu rahi, i roto i te mau maitaʻi atoʻa. Te reira, e pohe tātou, ʻia tae te hōʻē mahana, tō tātou rā tiʻaturiraʻa, tei roto i terā parau faufaʻa, e hoʻi mai Ietu, e hōroʻa mai ʻōna i terā ora, tāna i haʻapāpū mai, te hōroʻaraʻa mai nei e tātou, e te feiā atoʻa e tiʻaturi i te reira, e fatu mau hoʻi, e fānaʻo mau hoʻi rātou i te reira ora mure ʻore, e ora nehenehe roa, e ora ʻaita noa ʻaita te taʻata i tātara, tei ʻō mai te faito i te feruriraʻa o te taʻata, e te mea tā te taʻata, e oraraʻa maitaʻi roa. Te oraraʻa hoʻi faʻahou mai ra tātou, te Atua, ʻua faʻataʻa te Atua ia ʻĪteraʻera, mai tā te Atua i faʻataʻa i te tāne e te vahine, nō te faʻaʻite i tōna maitaʻi, i tō te ao atoʻa nei, e haʻaputu mai ai te mau taʻata atoʻa, i pihaʻi iho i te Atua, nā roto i te māramarama ē, ʻua mau te Atua, e Atua maitaʻi, e tōna hinaʻaro, ʻia maitaʻi roa. Te reira, ʻaita ʻo ʻĪteraʻera i ʻite maitaʻi, i ʻite atu i te reira maitaʻi o te Atua, e terā ʻōpuaraʻa maitaʻi atoʻa tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia tupu nā roto i ʻĪteraʻera, nō te maitaʻi o te mau taʻata atoʻa e haʻati mai i ʻĪteraʻera, ʻeiaha noa ʻoe nō ʻĪteraʻera, ʻāʻau ia te reira, ʻaita, hāmani mai te Atua ia tātou mai iāna te huru, e Atua hōroʻa noa, teie, Ioane pene 3, e te ʻīrava 16. Terā ia te tahi mau parau e nehenehe e parau, faʻaitoitoraʻa, ʻia ʻite atu tātou i te Atua, mea nāfea i te Atua, e nā roto ia Ietu, i te haereraʻa mai, e fāriʻi i te ʻāʻau ia Ietu, pārahihia te reira, te Vārua Maitaʻi, te Vārua iho o te Atua, e nāna e arataʻi ia tātou, i roto i te mau parau mau atoʻa ra, ʻia au i te Ioane pene 16, e te ʻīrava 13. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, i te faʻahaʻamanaʻoraʻa, nō te mea mutumutu noa te ʻāparauraʻa a tō tātou taeaʻe Tioti, ʻaita ʻoia e nehenehe e parau faʻahou mai, nō te mea ʻua mutu roa tāna niuniu. Haere ā tātou i mua. E ʻorometua Didier, ʻia au, noa atu ā paʻi teie mau rāveʻa tā te ʻenemi, ʻoia hoʻi tā Tātane, ʻua pau ʻē na ʻoia. E au ʻoia ia tātou, ʻia tītau i te upoʻotiʻaraʻa a te Mesia, nō tātou iho i te mau mahana atoʻa. E te mau taime atoʻa, ʻia tītau tātou i te mau parau fafau, tā te tātauro i pūpū mai nā tātou. E aha te mea tā tātou e tiʻaturi ra i teie nei mahana? E rave noa ānei tātou i tō tātou mau hinaʻaro, mai te ʻore e ʻite e aha te ʻohipa i tupu mai? ʻOrometua Didier, e aha te manaʻo nō tāua i ʻō nei? E uiraʻa faufaʻa roa te reira, i roto i te parau o te faʻaotiraʻa a te hōʻē taʻata. I roto ia Mataio 5, tē vai ra te hōʻē taime e haere ʻo Ietu e tāna mau pipi, tāpae atu ra rātou i niʻa i hōʻē tuhaʻa fenua. Tē horo mai nei te hōʻē iāna ra. ʻUa ʻite ʻōna ʻo vai Ietu. E ʻua ʻite tātou te ʻaʻamu. Te ʻaʻamu teie o teie taʻata ʻo tei uruhia e te temoni. E te temoni i roto iāna tōna iʻoa ʻo Reteona. Tē taʻa atu ra ia te pūairaʻa o teie nei temoni nei. Te auraʻa ra e ʻere te hōʻē noa i roto teie taʻata nei. E iāna horo mai, tē parau ra ʻōna, ʻo te Tamaiti ʻoe nā te Atua. Tē ʻite maitaʻi ra ʻōna ʻo vai Ietu. E i roto i te paraparauraʻa, tē nā ʻō ra ʻōna i te parau ē, ʻua ʻite ʻōna e hiʻa ʻōna ia Ietu. ʻUa ani ra ia Ietu, e ʻia tonohia i roto i te puteʻi e nāna puaʻa nei. ʻUa ʻite tātou teie ʻaʻamu. Tei roto ʻōna ia Mareko te pene 5. Te uiraʻa ia i muri mai, nō te aha ʻōna i ui ai ia Ietu, e ʻia tonohia ʻōna i roto i te puaʻa? Nō te aha ʻoia, ʻaita ʻoia i rave i tāna faʻaotiraʻa, ʻia tomo noa i roto i te puaʻa? Mea pāpū maitaʻi teie parau. I ui ai ʻōna ia Ietu, nō te mea ʻua ʻite tātou, ʻua hiʻo mai nei tātou terā parau te hepetoma maʻiri aʻenei. Te parau ia, terā parau tāna parau ia nō Iopa. Ha? Nō te mea tē haʻamaitaʻihia ra ʻoe e te Atua. ʻIa faʻaruʻe na ʻoe i te reira. ʻIa faʻaruʻe vaiiho mai na ʻoe iāʻu, nāʻu e rave i te reira. E riro ʻoe i te faʻaʻino ʻoe iāna. Tē pāhono ra te Atua, ʻaore, terā rā. Tei ʻō taua parau ra, terā rā. Te parau ïa nō tāʻotiʻaraʻahia, te parau nō Tātani, te parau tāʻotiʻaraʻahia tōna mana. E te parau atoʻa ra ʻoia i roto i te faufaʻa ʻāpī, e Timona, e Timona, i ani mai nei ʻo Tātani ʻia ueuehia ʻoutou mai te tītona ra te huru. I ani mai nei ʻo Tātani, te auraʻa ra ʻaita tō Tātani mana niʻa i te mau mea atoʻa. ʻOia atoʻa teie parau nei nō tōna oraraʻa roto i te puaʻa. Te uiraʻa ïa i muri mai. E aha ïa tāna ʻohipa roto i teie taʻata? Hōʻē pāhonoraʻa ʻōhie. Nā teie iho taʻata i tītau iāna. E piti pupu taʻata i raro aʻe i teie nei raʻi. Te taʻata ʻo tē fāriʻi i te parau haʻavare, e pupu paʻi terā. E ʻere te reira nā te Atua. Nā Tātani hoʻi te reira. E tē vai ra hōʻē pupu ʻo tē haʻapaʻo te parau a te Atua. Te reira, nā te Atua iho te reira. Te uiraʻa teie a Herota. E ariʻi mau nā ʻoe? E uiraʻa pāpū roa teie, e ariʻi mau nā ʻoe? Te taʻata e au iāna ʻia pāhono, ʻia pāhono ʻōna i ʻē, e au ia iāna ʻia faʻaoti ē nō teie pupu taʻata hoʻi ʻōna ʻo tē faʻariro iā Ietu ei ariʻi nōna. E tē vai ra hoʻi teie hōʻē pae. E ʻita hoʻi rātou e fāriʻi ʻo Ietu tō rātou faʻaroʻo, e tē ʻitehia ra i teie mahana nei. Te hahi ʻē ra i te parau. I hiʻo mai nei tātou te hepetoma maʻiri aʻe nei te parau nō Titona e Titania mea piri roa rāua. Mea rahi taʻata e haʻamori ra i te Atua. Tē vai ra hōʻē pae, ʻaita atoʻa rātou e ʻite ra, tē haʻamori ra rātou i vaho. Haʻamori noa, e parau rahi terā i teie mahana hōʻē Atua. Mā te ʻore feruri, ʻaore rā mā te ʻore haere heheu ē, hōʻē Atua mau ānei teie tā tātou e haʻamori nei. Tē pāpū ra ia tātou te parau tā Ietu taʻahiraʻa. ʻUa taʻahi ʻōna taua taʻahiraʻa nō te taʻatoʻaraʻa, tāua rā te taʻata, e au atoʻa hoʻi tāua ʻia rave tā tāua faʻaotiraʻa. ʻIa, i rāpae atu te ʻapi o te Pīpīria, e ʻere nā te Atua faʻahou. E ʻere nā te Atua faʻahou. Nō terā tātou te taʻata nei, tā tātou mau faʻaotiraʻa, i roto tā tātou mau haʻamoriraʻa atoʻa, e au, tītauhia tātou, ʻia pārahi te ʻōhure, ʻia heheu faʻahou. Haere ʻa ʻimi, faʻaitoito te ʻimi mea mā. E tiʻo noa tō tātou ora, tō tātou ora tei roto i terā parau. E tae te mahana hopeʻa, e haʻavāhia tātou ʻia au i tāna ra parau. E tōna haʻavā noa ia tātou mai terā, e haʻavāhia ʻia au tāna ra parau i hōroʻa mai roto ia tātou. Nō terā, nō teie mahana, e nā teie parau te hōroʻaraʻa mai ia tātou. Parau nō te haʻamoriraʻa. Tē vai ra hoʻi te mahana tā te Atua i faʻataʻa nōna e tōna mau taʻata e haʻamori nei iāna. E tē vai ra atoʻa te tahi, te pae o te Titania, te mahana atoʻa ia tā rātou i faʻataʻa. E haʻamoriraʻa i te tahi, nō terā mea mā tā Ietu taʻahiraʻa ʻua rave ʻōna. E ʻua ora pāʻatoʻa tōna haereraʻa mai, ʻua ora pāʻatoʻa. Terā tōna parau mau. ʻUa ora pāʻatoʻa i roto nō tāna taʻahiraʻa. Teie nei rā i au te pāpaʻiraʻa a Ioane i te pene 14, tē nā ʻō ra ʻōna te parau ē, ʻo tei haʻapaʻo i tāʻu ra mau parau. E arohahia mai e tōʻu Metua. Nō terā, te parau nō te aroha o te Atua, mea ʻaʻano tōna parau. E ʻoti atoʻa ra i tō te reira, te parau nō tā tātou faʻaotiraʻa. Tā tātou faʻaotiraʻa, e aha atu ā tāʻu i rave, i ʻore i rave nō tāna ra ʻōvine, ʻua rave pauroa ʻōna, tē toe noa ra tātou e te ʻato tātou ʻāʻau tae, te haʻapaʻoraʻa i tāna ʻaore rā ʻaita. Terā ia Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, ʻorometua Didier. ʻOrometua Freddy, tē poto noa ra tā tātou hora. E tei roto, e hoʻi mai au i niʻa i tā tātou ʻīrava tāmau, i roto hoʻi i te Ioane pene 18, ʻīrava 32, tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, roto i te tuhaʻa, i fānau mai ai au, i haere mai ai hoʻi au i te ao nei, e faʻaʻite i te parau mau, nō te parau mau ʻoia ra, e faʻaroʻo ia i tāʻu reo. Mai te peu paʻi tātou teie mahana e ʻorometua. Mai te peu e parau mau tā Ietu. E tē parau mai nei ʻoia te hōʻē faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie mahana. E ʻia faʻaroʻo i taua reo ra. Tei hea reo tā tātou e faʻaroʻo? Nā reo e piti ānei? ʻaore rā te reo o Ietu. ʻOrometua Freddy. ʻOia, māuruuru nō te uiraʻa, ʻaita, mea ʻōhie roa ia te pāhonoraʻa, e faʻaroʻo hoʻi ia tātou i te reo o Ietu, ʻoia tei parau mai ē, ʻo vau te ʻēʻa, e te parau mau, e te ora, e ʻaita roa e taʻata e tae i te Metua ra, maoti rā e iāʻu. Tē taʻa ra ia tātou te hopeʻaraʻa paʻi o te parau a Ietu, maoti rā, nō te faʻataeraʻa ia ia tātou i te Metua ra. Teie nei, ʻia au i te ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, i roto i te, tā tātou paʻi ʻīrava tumu, tē taiʻo faʻahou atu vau, i roto i te Ioane i te pene 18, te ʻīrava 37, e te ʻīrava 38, e 37. Tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Pirato, ʻo te ariʻi Māori ʻoe? ʻUa parau mai ra Ietu, tē parau mai ra ʻoe ē, e ariʻi au. I fānau mai ai au, e i haere mai ai hoʻi au i te ao nei, e faʻaʻite i te parau mau. Nō te parau mau ʻoia ra, e faʻaroʻo ia i tāʻu reo. Mai te peu ē terā, te hōʻē taʻata nō te parau mau ʻōna, e faʻaroʻo ia taʻata i tōʻu reo, i te reo o Ietu, tā Ietu e parau mai, nō te mea, e parau mai Ietu i te parau mau. Teie nei, e aha terā parau mau tā Ietu i hinaʻaro ra e parau mai ia tātou te taʻata nei, ʻia ʻite tātou, e ora ai tātou mai tā te Atua hinaʻaro mai ra, ʻia ora atu tātou i mua i tōna aro, e i mua atoʻa i te aro o te mau taʻata. Mai terā ia, i roto i te mea, i roto i te Ioane i te pene 1, e te ʻīrava 18. Haere mai Ietu i roto i teie ao, nō te faʻaʻite mai ia tātou ē, ʻo vai mau te Atua. Nō te aha, nō te aha paʻi te reira tā tātou e au atoʻa ʻia māramarama, nō te mea tō tātou fifi, e fifi tō tātou ē, e ʻo vai. E fifi tō tātou e te Atua. Nō te aha, nō te mea ʻua tāiva tātou i te Atua. Mea nāhea tātou i te tāivaraʻa, nō te mea, ʻua haerehia mai tātou e rāmā, ʻua haerehia mai tātou e haʻavare, haʻavarehia tātou e te ʻōfī ʻo Tātani. Haʻavarehia tātou i te parauraʻa mai ē, mea ʻino te Atua. Terā tā tātou e tāpeʻa maitaʻi ā, huru ē, ʻua fātata paʻi ia i tō tātou fāriʻiraʻa i te reira parau tā Tātani e ʻāhia mai nei, terā tiʻaturiraʻa i roto ia tātou ē, e Atua ʻino paʻi te Atua. E ʻere te Atua, te Atua ʻino, e Atua maitaʻi roa, tā te Atua, tā Ietu ia e haere mai faʻaʻite, faʻaʻite ia tātou i te parau mau nō niʻa iho i teie Atua. ʻIa nehenehe tātou, ʻia māha tō tātou aho i teie nei, tē nā ʻō ra atu ē, māuruuru maitaʻi e Ietu. ʻAhiri ā i tō ʻoe haere mai, e ʻite ia vau, e ʻite i te parau mau nō niʻa iho i teie Atua. E nā roto i te parau tā Ietu i parau mai, e te ʻohipa tāna i rave, i haʻapāpū ra i te reira parau, i niʻa iho i te tātauro i Kalivari, ʻoia hoʻi nā roto i tōna tuʻuraʻa i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, ʻoia hoʻi te faʻaroʻo, te faʻaroʻo ra, ʻia faʻaroʻo te hōʻē taʻata i te Atua, tē faʻateitei ra ʻōna i te Atua. Te mea e au ʻia ʻitehia atu nā roto i tōna faʻaroʻo, terā mea, tā tōna faʻaroʻo e faʻateitei mai ra i mua i tō tātou mata, tā Ietu ia i faʻateitei, nā roto i tōna pohe tātauro, faʻateitei mai ʻōna i tōna Metua, i roto i mua ia tātou. E te reira faʻateiteiraʻa, mea nā roto ia i tōna pohe, pohe ʻōna i te pohe mure ʻore. Tē nā niʻa iho noa ra tātou i te parau, i te parau, ʻia pohe ra Ietu, ʻia ʻite rā noa pohe nō te hōʻē noa mahana, terā pohe mure ʻore. Te auraʻa ra, e manaʻo ai te taʻata, ʻaita, ʻaita e faʻanahoraʻa faʻahou, ʻaita paʻi e rāveʻa faʻahou, ʻinaha ʻua pohe ʻōna i te pohe mure ʻore. E ʻōna rā, noa atu ē nā roto ʻōna i te reira pohe, ʻua tiʻaturi noa ʻōna i roto i te Atua. Te auraʻa ra, te reira faʻaroʻo i tōna, tē nā ʻō i roto i te Atua, tē nā ʻō mai ra, noa atu ʻoe nā roto i te pohe mure ʻore, ʻaore te tahi ʻohipa, e mea mure ʻore, mea ʻino, e mana tō te Atua, e pūai tō te Atua, e ʻaravihi, e ʻite, māramarama, nō te faʻahoʻi mai ia tātou i roto i te ora. Teie anaʻe ra te tāviri. Terā i roto i te Ioane, mai te ʻĀpōtarupo i te pene 1, ʻīrava 17, ʻīrava 18, tei te Atua ra te tāviri nō te ora. Nō reira Ietu i parau ai, te taʻata atoʻa e ō i roto i te ʻapu rima o tāʻu Metua, eʻita roa ia taʻata e roaʻa i te haruhia e vetahi ʻē. Noa atu e haʻapohehia ʻōna, eʻita ʻōna e pohe. Nō te mea tei roto ʻōna i te ʻapu rima o te Atua. E mana tō te Atua, terā ia te nehenehe mau o te Atua tā tātou e haʻamori nei, e Atua mana hope, e parau ai tātou ē, e Atua mana hope. ʻIa parau na tātou e Atua mana hope, ʻua taʻa ia tātou, ʻua māramarama mai tātou, e ʻoia mau hoʻi. Mea nā roto i te ʻohipa tā te Atua i rave, i tōna faʻatiʻaraʻa mai ia Ietu, nō reira e parau na mai te Atua, nā ʻō, nā ʻō, nā ʻō, e auraro tātou. E ʻia auraro tātou, tē tupu ra ia tātou i roto i tōna huru, e riro roa atoʻa mai ia tātou, mai iāna atoʻa ra, e. I roto i te Mataio i te pene 5 ʻīrava 48, tē nā ʻō ra, ʻia maitaʻi ʻoutou, mai tō ʻoutou Metua i te ao e maitaʻi roa ra. Mea nā roto i te aha? Mea nā roto i te auraro. ʻIa auraro na ʻoe i te Atua ra, tē vaiiho ra ʻoe i te Atua ʻia tupu i roto ia ʻoe, e tupu hope roa, e aha ia te hopeʻaraʻa o te reira? Terā ia, e ora ʻoe, terā ora mure ʻore. Ora mure ʻore, terā ia oraraʻa maitaʻi roa, e ʻite roa ai te ʻino, ʻia haʻamure paʻi, ʻia faʻaʻore. Nō te mea, mea maitaʻi roa ʻōna. Te reira te mau vāhi tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, nō tātou i te poʻipoʻi faʻaitoito i te taʻata, te haereraʻa i te Atua ra, nā roto ia Ietu, tē faʻaʻite mai ia tātou i te parau mau, nō nei te Atua, e Atua maitaʻi roa. E rā, nāhea e roaʻa ai, nāhea paʻi e roaʻa ai ia tātou te ʻoreraʻa e auraro atu iāna, e Atua maitaʻi roa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy, ʻorometua Didier, e taiʻo atu vau e piti ʻīrava. Nō te mea tē poto noa ra tā tātou hora, i muri mai, nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa. Tē nā ʻō ra te Firipi, pene 4 ʻīrava 13. E tiʻa iāʻu te mau mea atoʻa nei, i te Mesia tei tauturu mai iāʻu. E te piti o te ʻīrava, tei roto ia te Roma, te pene 8 ʻīrava 31. E nāhea hoʻi tātou i teie nei mau parau? Nō tātou te Atua ra, e tiʻa ia iā vai ʻia mārō mai? ʻOrometua Didier. Māuruuru. Tei ia tātou te Atua ra, e tiʻa ia iā vai mārō mai. Parau nehenehe roa i terā parau, ā. I haere hapehia e te Atua. E paʻi ʻia hapehia, ʻo vai rā te Atua tā tātou e haʻamori mai, nō terā te faufaʻaraʻa, nō te heheuraʻa i tāna parau, te mau mahana atoʻa. E ʻia ʻite maitaʻi tātou, tē haere ra tō tātou taʻahiraʻa ʻāvaehia. Te vāhi tā tātou e tuʻu ra tō tātou taʻahiraʻa ʻāvae, te vāhi tei reira e tāpae ai tātou. Nō terā tā tātou māʻitiraʻa. E parau ā vau teie parau ʻōpani roa atu ia tātou. Tā tātou faʻaotiraʻa. Te parau, ʻaita tenetere teie nei te parau te vai noa ra, ʻaita tāna ʻevaneria i taui. Terā noa te ʻevaneria, terā ʻevaneria e faʻaora, parau ʻāpī, nō te parau ē, tē vai ra tō ʻoe ananahiraʻa. Nō te reira, ʻo vai paʻi e nehenehe e ʻaro mai ia tātou mai te peu e tei roto ia tātou i te Atua mau te nohoraʻa. Terā ia e hoa mā, faʻaitoito anaʻe ia, te pure ra. Tō mātou Metua, māuruuru maitaʻi iā ʻoe, nō tā ʻoe ra parau nō teie poʻipoʻi nei. ʻUa ʻite mātou tō ʻoe aroha rahi. E ʻua ʻite atoʻa mātou i tā ʻoe ra mau ʻōpuaraʻa atoʻa. Nō mātou ia te taʻata nei. ʻIa tauturu mai rā ʻoe ia mātou te taʻata tātaʻitahi nei. I te fāriʻiraʻa iā ʻoe i roto ia mātou nei. ʻO ʻoe hoʻi te ora. E haere tiʻa atu ia mātou iā vai ra. I te iʻoa o Ietu Metia tē pure atu nei. ʻĀmene.